Спорт. Арҫын ачасенчен нумайӑшӗ мечӗк хӑвалама юратать пулсан, Шупашкарти 30-мӗш шкулта вӗренекен Артем Николаев вара тай боксне суйласа илнӗ. Раҫҫейри ӑмӑртусене хутшӑнса тренерсемпе ашшӗ-амӑшне хӑйӗн ӳсӗмӗсемпе савӑнтарать вӑл. Мӗншӗн-ха ӑна тай боксӗ кӑсӑклантарнӑ? Тренировкӑсенче ҫамрӑк спортсменпа Елизавета Зайцева корреспондент тӗл пулчӗ. Тай боксӗ Таиланд халӑхӗн кӗрешӳ искусстви. Вӗсем ӑна муай-тай теҫҫӗ. Урӑхла каласан, ирӗклӗ тытӑҫу тенине пӗлтерет. Тай боксӗнче кӗрешӳҫӗ хӑйне ирӗклӗ тытать. Ҫавӑнпа та ӑмӑртура чӑтӑмлӑ спортсменсем кӑна ҫӗнтереҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра та тай боксӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче аталанма тытӑннӑ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре те вӑй илсе пырать. Пирӗн спортсменсем вара хӑйсен ҫитӗнӗвӗпе савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче Чулхула облаҫӗнчи Богородск хулинче Ҫӗнтерӳ кубокӗ иртнӗ. Турнирта 18 ҫултан кӗҫӗнреххисем тӗнче ӑмӑртӑвне хутшӑнассишӗн вӑй виҫнӗ. Шупашкарти 30-мӗш шкулта вӗренекен Артем Николаев чемпион ятне тивӗҫнӗ, кӗмӗл медальпе таврӑннӑ. Тайский бокс питӗ чӑтӑмлӑх кирлӗ. Ытларах чавсапа ҫапма кирлӗ и чӗркуҫҫипе. Бокс вӑл ӑслӑ вӑйӑ. Унта шахматла вылянӑ пекех кашни хусканӑва пуҫпа шутласа тумалла. Чи кирли вара – чӑтӑмлӑх. Боксра чӑтӑмлисем ҫӗнтереҫҫӗ. Икӗ ҫул ҫӳрет ҫак секцине. Пока ҫакӑн пек калаҫнӑ, ывӑнса ҫитрӗм, пӑрахмалла пуль тесе калаҫни туйӑнман-ха. Заниматься тӑвать желанипех. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн питӗ кӑмӑлсем уҫӑлса каҫ. Татах та, татах та вӑйлӑрах заниматься тутӑр тесе тӑрӑшатӑп. Артем хӑйӗн ӑсталӑхне туптама тӗп хулари ҫиччӗмӗш вӑтам шкула бокс секцине ҫӳрет. Спортсменсемпе Александр Осиповпа Игорь Ильин пултаруллӑ тренерсем ӗҫлеҫҫӗ. Спортсменӑн боксри ҫитӗнӗвӗ сахал мар. Раҫҫейре иртекен ӑмӑртусене хутшӑнса темиҫе хутчен те ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ ватӑсем. Ҫамрӑк чемпион хальлӗхе тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма хатӗрленет. Чӑваш Ен чысне ҫӗклессишӗн чунтан тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.